Иахьатәи ацәыргақәҵа официалтә хәҭа амамызт, ус рыӡбеит уи аиҿкааҩцәа аковид чымазара иахҟьаны ауаа меизарц азы. Аха уи азы ацәыргақәҵа иаҵоу аинтерес ԥсаҽымхеит. Урыстәылатәи Афедерациа ҳтәыла аназханаҵа ашьҭахь Аԥсны азхазҵаз аҩбатәи ҳәынҭқарроуп Ареспублика Никарагуа. Уи аахыс сынтәа иҵит 12 шықәса. Ацәыргақәҵаҿы иҟан уи зыхьӡ адҳәалоу Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь ифотосахьақәа акымкәа. Атәылақәа рхадацәа рделегациақәа еицыҟарҵаз аҭыхымҭақәа аҭоурых уазхьадырԥшуан. Ацәыргақәҵаҿы инагоуп Александр Попов иҭыхымҭақәеи Урыстәыла иҟоу Никарагуа ахаҭарнакра иҟанаҵаз афотосахьақәеи. Александр Попов иҭыхымҭақәа ҟаиҵеит 12 шықәса раԥхьа Никарагуа данаҭааз аамҭазы. Авулкан асахьақәа, апеизаж, амшын уҳәа дара еиуеиԥшым. Попов игәаҿы иаанхеит Никарагуа жәлар рысасдкылашьа. Ари аԥсуа жәлари дареи еицырзеиԥшу милаҭтә ҟазшьоуп ҳәа азгәеиҭоит афотоҭыхҩы. Абраҟа иҳәатәуп уажәааигәа Аҟәа иҿыцны ишаадыртыз Никарагуа ахаҭарнакра. Аконсул Алиас Аҳашба иазгәеиҭеит, раԥхьаҟа ргәы ишҭоу ҩ-ҳәынҭқаррак Аԥсни Никарагуеи рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵара, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла русеицуразы. Никарагуа, ишыжәдыруа, ихараны иҟоуп Аԥсынтәыла аҟынтәи. Убри азыҳәа бзианы ҳазхәыцроуп иарбан соглашениақәа, иарбан проектқәа ҳара аус здаҳулара. Иҟоуп апроектқәа, иаҳҳәап, онлайн проектқәа, иҟоуп апроектқәа, абанк хада проектқәа, иҟоуп иҵегьы апроектқәа, апроизводство абра Аԥсынтәыла иҟаларц азыҳәа Никарагуа абизнесменцәа, зехьынџьара иҟоу абизнесменцәа, аплощадка раҳҭар ауеит Аԥсынтәыла абра апроизводство иалагарц азыҳәа. Абанк аусгьы ҳалагар ауеит, ҳа ҳазхәыцроуп убри ишаҟаҳҵаша, избанзар Никарагуа аҭыҵра иамақәа рацәоуп, ҳа ҳҟынтәи арантәи Аԥсынтәылантәи ауаа ҳашьҭыр ауеит убрахь, аусура азыҳәа, ҳконсульство ааҳартит убри азы. Ацәыргақәҵа аус ауеит ҩымш Аҟәа Атриум Викториа ахыбраҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.